Hola, hoy para la bitácora 3 del curso de diseño de nuevos productos les vengo a presentar mi punto de vista de un proceso creativo y este análisis lo voy a hacer por medio del trabajo y las obras que ha hecho Frida Kahlo. La verdad es que cuando empecé a hacer la tarea de leerme los capítulos sobre procesos creativos, la verdad quise indagar en figuras importantes que son conocidas por su creatividad y bueno, recientemente tuve la oportunidad de ir a México y de visitar el museo la casa de Frida Kahlo en Ciudad de México, y la verdad es que me encantó, me marcó un montón ver las pinturas de ella en persona, es súper impactante, de veras que generan una emoción que no se puede explicar hasta que uno las ve en persona. Y también es muy bonito porque cuando uno va a la casa de ella, uno de veras que se permea de cómo era su estilo de vida, uno puede ver el cuarto desde donde pintaba, su taller, su cocina, entonces como que uno se permea mucho de la vida de ella y la verdad es que vengo súper inspirada de eso y por eso fue que tal vez al leer estos capítulos sobre creatividad se me vino primero a la mente Frida Kahlo. Entonces, lo que vamos a hacer es más que todo como ver las teorías que hay en el libro y pensarlas desde un punto de vista artístico y cómo se pueden más o menos resaltar estas teorías que salen en el libro y estas figuras que explican los procesos creativos por medio de una figura importante. Entonces, para darles tal vez un poquito de contexto sobre Frida Kahlo, obviamente sé que no tengo que dar mucho contexto porque todos la conocemos, pero bueno, Frida Kahlo es una de las pintoras más conocidas de México. Su vida estuvo marcada por diversos factores, se podría decir que negativos. Ella siempre tuvo una mala salud, tuvo polio desde su infancia y bueno, lo más importante es que más adelante en su vida tuvo un terrible accidente de autobús que cambió su vida por completo, sufrió miles de operaciones y esto la tuvo discapacitada por mucho tiempo. De hecho, ella pintaba por muchos años pintó desde su cama con un espejo que tenía en el techo de su cama, digamos, de su cuarto, para poder pintarse ella misma porque ella ni siquiera se podía levantar de su cama y casi que pintar fue lo que le salvó su vida. Y me gustó mucho esta frase que encontré en una de las biografías de ella que dice: Frida no pinta sueños, pinta su realidad. Y es algo que voy a desarrollar mucho en esta presentación porque si hay algo muy peculiar de Frida es que ella siempre pintó, o sea, su creatividad siempre venía a raíz de su vida personal. Ella, bueno, como sabemos y como seguro todos hemos visto, muchas de sus pinturas eran autorretratos. Ella se pintaba ella misma mucho, viviendo diferentes experiencias, expresando diferentes emociones. Entonces es muy interesante ver cómo cada etapa de su vida se ve muy marcada en su arte, porque casi que su arte fue la manera en la que ella contó su historia de vida. Bueno, entonces aquí les quería enseñar algunos ejemplos de esto que estaba hablando sobre cómo la creatividad de Frida proviene básicamente de sus vivencias personales. Entonces aquí hay 3 obras muy puntuales en las que se puede ejemplificar esto. La primera es la obra Mi Nacimiento, que la hizo en 1932. En ella Frida pinta el momento de su nacimiento. Como se ve en la imagen, está su madre dando a luz con una sábana tapándole la cabeza, aludiendo a que la madre está muerta, y ella está dando a luz a una persona que por el rostro se ve que es el rostro adulto de Frida. Y todo esto pasa en una habitación vacía en la que solo se puede ver también una pintura de la Virgen de las Angustias llorando. Como pueden ver, claramente es una imagen muy fuerte. Frida también es conocida por pintar imágenes muy gráficas, con sangre, pueden ser violentas, pero bueno, esto evoca mucha emoción, es muy impactante y aquí se puede de veras entender la angustia o el sufrimiento, la tristeza por la que está pasando Frida en este momento, ya que fue justo en este año que su madre muere. Entonces es una manera de ella de expresar
el ciclo de la vida, de cómo cuando una persona viene a la vida, otra se va en el mismo momento. Y, y bueno, sí, es también, muchos críticos dicen que es una manera también de asociarlo con sus trágicos abortos. Por si algunos no sabían, Frida tuvo muchos abortos en su vida que o sea, esto le pesó mucho, tuvo mucha carga emocional para ella, y también en muchas obras en las que expresa esta temática de la reproducción femenina y todo esto. Entonces, bueno, sí, este es el primer ejemplo de cómo ella representa lo que le pasa por medio de su arte. Luego tenemos la obra Diego mi pensamiento, que la pintó en 1943. Una característica muy importante de Frida es que ella fue esposa, bueno, se casó, se divorció y después se volvió a juntar con Diego Rivera, el cual era un muralista muy, muy, muy importante en México en la misma época que ella. Y ellos tenían una relación muy complicada, tenían una relación abierta, se acostaban con otras personas, inclusive Diego Rivera le fue infiel a Frida con su propia hermana. Entonces siempre fue una relación complicada, siempre fue una montaña rusa de emociones, pero lo más importante es que se amaban con locura hasta el final de sus tiempos. Entonces aquí se puede demostrar cómo, bueno, es un autorretrato de Frida, tiene una corona de flores en la cabeza, lo cual es muy tradicional mexicano, y la razón de esto es porque Diego siempre le incitaba a ella a ser lo más autóctona a su cultura, o sea, lo más genuina, que siempre se demostrara que ella fuera mexicana y que nunca perdiera esa esencia cultural. Entonces por eso está vestido de una manera muy tradicional. Después tenemos las cejas de ella, que siempre son una característica muy prominente en sus autorretratos, y literalmente tiene sobre sus cejas, o sea, en sus pensamientos, un retrato de Diego Rivera. Y por medio de este autorretrato, lo que trata de expresar es que a pesar de todas sus infidelidades y todas sus complicaciones de pareja, Carlos siempre tuvo a Diego, o sea, ya sea para bien o para mal, en sus pensamientos. Y bueno, la última obra que tengo de ejemplo es La columna rota, la cual terminó en 1944. Como ya había dicho anteriormente, Frida sufrió un accidente de autobús muy fuerte en 1925, la cual le arrastró mucho sufrimiento físico, tuvo más de 32 operaciones a lo largo de su vida, estuvo hospitalizada por mucho tiempo, y ella siempre, por más de que después logró volver a caminar y todo, sí se sabe que ella siempre tuvo un dolor, o sea, ella nunca paró, ella nunca no sintió dolor después de eso, y obviamente eso te marca mucho como persona. Tuvo que ponerse corsés para poder caminar, para poder andar y tratar de tener una vida normal. Pero bueno, lo que dicen los críticos es que lo único que al final curaba su dolor hasta cierto punto era su arte. Entonces, bueno, en este autorretrato, de nuevo, ella explica muy claramente de lo que sucedió con su cuerpo. Se le nota llorando, porque, bueno, claramente por su dolor. Se le nota también una barra metálica que es, bueno, su columna que le pusieron a las operaciones para que se pudiera mantener firme. Tiene clavos por todo su cuerpo, de nuevo simbolizando el dolor. Y también se le ve con un rostro serio, de que probablemente ella ya estaba acostumbrada a ese dolor. Otros también críticos señalan que por estar con el pelo suelto, ella casi no se le veía con el pelo suelto en sus retratos. Ella está tratando de comunicar que a pesar de todo lo que le pasó y a pesar de todo el sufrimiento, ella estaba tratando de sacar la belleza donde probablemente no la había. Por eso es que hay un desierto atrás también, representando como una sequía, tal vez emocional. Entonces sí, es este contraste de sufrimiento y también de perseverancia de parte de ella, de cómo ella, a pesar de sentir tanto dolor y de haber pasado por tanto, ella considera que hay belleza en eso también. Y bueno, ya pudiendo entrar un poquito más en la teoría de lo que fue la lectura para esta bitácora 3, me llamó la atención la figura 4.2, que es el modelo de Seven Steps de Osborne sobre el pensamiento creativo. Entonces me di la tarea como de analizar su arte, o sea, analizar el arte de Frida
y ver cómo por medio de estos 7 pasos ella podría crear una obra. Entonces, si lo vemos y si lo adaptamos mucho a lo que ya había comentado de inspirarse en sus experiencias personales, podemos ver que, por ejemplo, el primer paso, que es la orientación, que en este caso en la teoría dice señalar el problema, básicamente casi que es o sea, es un suceso en la vida de Frida, algo que le pasa en la vida real. Luego el punto 2, que es preparación, ella está asimilando eso que le acaba de pasar. Por ejemplo, digamos que el punto 1 fue su accidente de autobús. El número 2 es, bueno, procesar lo que le acaba de pasar. Tal vez fue el momento en el que estuvo hospitalizada, o sea, ese momento todavía de shock de esto me acaba de pasar, ¿qué voy a hacer ahora? Luego está el análisis, que ya tal vez ahí ella empieza como a ser más autoconsciente y a reflexionar sobre qué es lo que siente, las emociones que siente, qué es lo que esta nueva situación en su vida le evoca. Y luego está la ideación, que tal vez ahí es donde ella empieza a decir como que, bueno, puedo convertir este dolor en algo productivo. O sea, por ejemplo, podría pintar. Y de hecho, ahí es seguramente donde ella empieza a pedirle a su familia que le hagan un caballete con una silla de ruedas o que le pongan el espejo encima en el techo de su cama, porque a pesar de que no se puede mover, ella siente que puede hacer algo productivo con ese tiempo. Y luego está la incubación, que ya es esta como culminación de, ok, estoy segura de que quiero hacer esto. Y en síntesis, que es el punto 6, ya ella empieza a pintar y empieza a demostrar por medio de su arte qué es esto que está sintiendo, esas emociones, ese dolor, ese sufrimiento, esa vivencia, etcétera, etcétera, por medio de simbolismos, por medio de metáforas, por medio de color, de textura, composición, todos estos componentes del arte. Y ya luego está la evaluación, que es cuando concluye su arte y se lo puede presentar a otras personas, o tal vez ella misma se evalúa y dice, bueno, en esta obra representé estas y estas y estas emociones, entonces en mi siguiente obra voy a querer demostrar estas y estas otras. Entonces, en síntesis, por medio de esos 7 pasos es que se podría ver el proceso creativo de Frida, de cierta manera. Luego en la lectura me llamó mucho en técnicas de creatividad la técnica analógica, que siento que se relaciona muy bien con cuando se trata de procesos artísticos, ya que esta técnica busca la semejanza entre situaciones o problemas de la vida real o cosas recurrentes que pasan en nuestra vida y se tratan de expresar de alguna manera por medio de diferentes metodologías. Y la metodología que me llama más la atención, que aplica más tal vez al caso de Frida, es la metodología cinéctica, que habla de que sin estar diciendo explícitamente el problema de una situación, se usa la metáfora para resaltar una problemática. Entonces, en este caso, se ve muy explícitamente en su arte, digamos, por ejemplo, en su cuadro de Diego en mi pensamiento, ella pasó por muchas infidelidades, pasó por muchos problemas de pareja, entonces esto era como un patrón en su vida que la hacía sufrir mucho, y ella en su cuadro de Diego en mi pensamiento lo representó como un Diego puesto en su ceja, porque siento que esto le quitaba el sueño, le hacía fruncir sus ceños, sus cejas, que eran muy representativas de ella. Entonces ella lo representó por medio de esta metáfora, toda esta complejidad de la relación que tenía con él y lo que le hacía sentir. Y bueno, por último, lo que me gustaría destacar mucho de Frida como artista es que es una persona muy autoconsciente cuando uno analiza su arte. Por eso fue que me gustó esta figura 5.6, que trata de superación y desarrollo a nivel personal a la hora de crear, de hacer creatividad. Y estas son algunas características, las que están subrayadas en verde, que siento que van muy alineadas con lo que era Frida. Por ejemplo, su reconocimiento de obstáculos, como ella pasó por tanto sufrimiento en su vida, como la vida se puede decir que la trató tan mal, y a pesar de eso, ella, vamos al punto 2, tomó acción para combatir esto y convirtió el dolor en arte.
también su manera, su percepción, su manera de percibir las cosas de nuevo. Se podría decir que es una persona de que se superó, que no se mantuvo, que, o sea, que después de sus accidentes y después de todo lo que le pasó y sus enfermedades y todo, no se quedó ahí, sino que tuvo una manera de expresar lo que fuera positiva y, bueno, mucha constancia y disciplina. Siento que esto es una característica que tienen la mayoría de los artistas, especialmente los más exitosos, que es por medio de esta repetición, esta disciplina, esta perseverancia en hacer su arte, que es lo que los mantiene, sanos, y al final es su pasión, ¿verdad? Es lo que ellos consideran que es lo mejor que pueden hacer con su vida. Entonces, sí, esas serían como unas cualidades que puedo ver en Frida como artista y como persona. Y para cerrar, me gustaría hacer énfasis en esta frase de César Penagos que leí también en los capítulos de la lectura, que dice: los mayores logros de la humanidad son logros de la creatividad. Esta frase me llamó mucho la atención porque yo he sido últimamente muy consciente de cómo la sociedad le ha perdido importancia a la creatividad y cómo ahora, digamos, uno lo ve con las carreras. Las más importantes o las que tienen más prestigio usualmente son más las científicas, las más racionales, y le perdemos importancia a la otra parte de nuestro cerebro, que es la creatividad. Y al final de cuentas, la creatividad no es solo para artistas como Frida Kahlo, sino que es para todos nosotros, para líderes, para poder ser personas de bien y personas innovadoras y buenos profesionales y buenas personas. Siempre se necesita la creatividad y es algo que como sociedad no deberíamos de estar dejando atrás.